Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Supapag, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di ti imbaga ni Joby may papaniti day taaba nagbalasang ko. At dapay ngamin ijay pagadalan, idikinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadong samot ti agsaksi no maipapaniti ka kastabanag. Imbagamot kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaam mo. Nukas jay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo. Uray siya kat kabutang kumot ti agsaksi, nana. Ay, damagag tuman ka ni Joby no umanugot. Ay, no, siyak. Diyak lakit di kayat. Uray siyak mat, nana. Jak mat kayat. Amangan no maisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. At tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uri kumaano damat pagsasangwan tayo dito'y nga arak. Uy, angam, kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. No ngay adama pa ni Jay. Uy, Sudan at may ranaw di tinagado a kwarta tayo. uray kuma, no adamayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. At nga tamayat ang mapasuksukan, boseng. Day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasana ko mangarod ngay. Adam amam, kit kabusol tayo mo tila. Wow, peste kit diti kastoy. Kasanong agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No dama ka po ni Jay hideout. Maalagalakit din tiyado a kwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan blessing agsaksi, intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib karti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinagtugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas, sigurado ang malungsot da ijay pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Amangan mat, no madin ni Jovi, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na pilitan ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi kontra kadakwada, sir. Awan sa ngamin ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat na iklos ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ang managdakdakas anak ko? Ang mga nubalsan da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa iti panagkita mi. Naggapuak ngamin iti pagadalan. Kinid daw kanuday jay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin kan ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talat ta tinakita ta. Kasano ang magunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di ngad-addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat ang mga nuad-adu pa iti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured ang mangibaga iti pudno a napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka?
May mayat matlaang no duwata. Numabalod da iti tungpal biyag. Di dan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayem. No agsaksita. Ken no agsaksipay dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Ken hinoldap da. Tungpal biyag nga ta, ti pagtungpalan da. Sigurado da ita, gayam. Tanadagsan akaso ti agpatay. Agkarnap kan aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal dagijay. Intamanin di kabisera. Allukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa iti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga allukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Jay kuma malungsot da ija pagbaludan, sir. Pangasyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi. Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka? Wan, Rex. Tapno magupad ang timadi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom. Tapno sana makalisi dagiti managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagijay ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti mading nga aramid da. Umadanin ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag antik kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naala da alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti restaurant ti nakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nak nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa'y ti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masinting siyaan kami ang makulong iti tungpal biyag. Inton makalisi kami. Balsan minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Agtultuloy ti kinadagas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami mat kan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaag nga agbaligi kami, nanang. Husto mo tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan ije restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da. Idi nagsaksi dagiti dua babalasang. Imbag ta nakontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada dito Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan.
Nga iso mo ti imbaga tinagdarom, sumagmamano atawan tinapalabas, sir. Iso na lakadala nga nasentensyaan na saan da makalibak. Anda pa'y dakla piglat itimuging titumboy nga imbaga ti doa babalasan. Wan nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan idimunti dagiti managtaktakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramidon iti balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am mo ni nanang mo. Ang basit lang ti balay mi. Uray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Ure basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na. No bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adaya magkasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasap kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Ang napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sa pulam apang managnag ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka. Ang mga nada sa bali ang negosyo ng asikasuan na diti kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaat. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anya matikas to'y pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamusta amat nga tam ni Chataw? Ikayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, awawan pa'y arak ito eh. awan nga ta tinangala iti kwarta tayo ijay hideout. Kasana tayo pa yung maala. Kat itong palbiyag mati ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Imatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak, ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Ah, Awanak ko madi ti pagbaludan. uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pare-serve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Pare ti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Jak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposa ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapak ti tanubigat. Umunaak ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss Mi. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyog kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. Adda agtumat ita sakbay ti alas 7. Saan mo nga ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir.
Gapo iti kinasayaat kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata, nanang. Saan ko pa'y idi asinungbatan ti ayat na, kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta a tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex, nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan amang ngedeng. Tas ikamot ti makiasawa. Masapol ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak nanang. Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanon. Ne, nakarikap mo ti restaurant nga saan mo't anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa'y mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka ditoy, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugot ak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Kat naamuan ni Jovi ani Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kenkwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas na pauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ngam, asidag dito iti pagadalan mi. Medyo atayo ijay tanapanakon. Sige kiti. Itulod ka, sakbay nga agsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kumaha. Sabali ngamin ti agparparik na kanyak. Anya ka ditag parparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan ija syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagdanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga agbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawak. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Adak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan tilugan? At ang amin inawagak na umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti amok apan nakabagi tilinteg. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan tilugan? Di takalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tatapay awagak.
Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga ituludnak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan. Iti pa abay ti may sa alugan. When, idi kwan, nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingan iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Huwin nga rod, inguyod dya may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapi manaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Diyak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakkalapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasan mat anatumba. No saan ada please? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atong boy. Kunayo nga dadakkalapiglat na. Nalagip mila ang tinapasamak iti ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. No kasta. Dito'y ti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda dakkalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi anagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. No kasta. Nabayag nga ruda na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Wen, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wena, boss. Agbusog tayo pa'y una. Sakbay amang itaray tayo manen iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti menel a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Ti imunag atomboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Ah, ti tumboy. Saan na rin mga madlaw na ka? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko ti tumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti siar. Adda awagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Amangan numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo kunag. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agnernerbiusak. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Wan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damanlaw. Wan, iti restaurant. Imunag da. Madamat ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye.
Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kanenda, saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lintag. Narigatan, ang mga nuy hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kas labimsag ka mat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw? Tanangam ti gun-gunay mo, friend. Ato iti cellphone ko. Mabutangak. Inak pa iji kusina. Dinardarasan ni Blessy ti pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igit. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no bakdor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Adda kanipay iti ayan na iti suspect. Wan, sir. At ka di mapasama ka pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatalugod. Awan mapasama ka pinaltugan. Mabutangak, sir. Ang mga numayraman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasan ni Jovi, tomay ditoy. Diyak mabalintag pakita ka nagiti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapan iti pag-adalan. Gapo ka na kita managdakdakas. Sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan nagiti pulis itirwar. Ala, sinyasa mo ni Jovi. Abangan na may sagmak. Uy na. Mabutbut na ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito. Addan dagiti pan nakabagiti lintag di tarwar. Husto tinagparik na kin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy ang nagpipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa ngagner-nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo idi, ti ayan nagti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahwen dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din nagiti dadakkal mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iti balay mi. Ulila kagaya man iti ama. Isumot la working student ka. Sino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy. Asino kayo? Apay pinaturungan da kami iti paltog. Awan ang tingnan di dagas nun diyo kaya tabumutak ti ulo yo. Ha? Paturungan na kayo nagdi paltog mi. Na kayo ang managdagdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Nga ruda, anya ko mga itibasol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang nagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana.
Dayjay, napusasan amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnaper. Sika? Wah, saan naglakumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Wah, Pinalagnak sakbay ngayon nalayo tilugan ko. wah. Iso aday ti matiramanam na. Anay ko. Ikatam ti pusas ko tag dinanog talangan. Naturad ka lang, ta nakaposasak. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawanan ni tipuot. Sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. At dapat do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan itidakkel ti rupa na itatumboy. Nasaba kamot ita, anak ko. Jak nakapan iji pagadalan, nanang. Taadda managdakdakas anapan iji pagpapaaya ka restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti amam muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas, anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti daddu mga agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi sa Rex. Awan mo ti mapasamaken ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan nakita tayo apinaltugan? Kat adda na tayo kunayo. Opisyal kanugayam. Iso anabayagan na wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sakti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mo't nga agsaksi. Tamay saak mo't anagdarom. Ay, kasta gayam tinapasama. Isu nga ita, natiliwan dagiti ang managdakdakas. Nasaya at matngarod no kasta Kat, kasapulan pa iti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di dayjay balasang ko. Kasla napatugunay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi. Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby basang. Adapay nga minijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi no maipapan iti kasta abanag balasang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, may nga estudyante ni Jovi,
Kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngem na hold up da itoy. Kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus. Nagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor. Ngem naasi ni Jovi kan kuana. Kat ni Jovi tinangted iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na da itoy iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na. Tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas napauluan. Supapag ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak nito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agurderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawim ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan. Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamagan tinagan na. Ang nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo amo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga agpay sa tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dyan customer. Nalabit. Ang itala ang nakitak da dyan ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat anakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso nakipicture kan ka. Siguro, kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman but ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabiro kyo, sir. Anya restaurant? Ang guray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikanyak, idi nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayan iti pletek. Iso ka di, sir. Ay na, nagpintas. Plano kasublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, ken lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar. Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha, Ni, napintas sa babae. plano kasublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan nga arman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal-sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Again rolak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Bastit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang.
Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay kuma, tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko mat adda mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikasken ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lahat ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngam awan ti agrikos-rikos asilaw. Kan awan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad. Tagturong mo't iti syudad ti lugan na idi pinasardeng tayo. Andan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tisaan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man nga agsweldo tayo, agenrolak manan. No kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi, ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao, no napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakitak mat na agadalak pa'y. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan, gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Amangan no imbes a makabalis tayo. Datayukit diti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ngam tinaturod amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan amakiing? Taadala taglabas at tao kan lugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Iji kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? Wen, dahita ti kasapaan na customer ita abigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko na. Tadabit aramidek di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At dito'y ti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapol na kadi? At to'y tiladawan niya anwa. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan nakasando. Ngam
nakasapatos ka iti na silang alalad. In-report kong dagiti ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatem mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki anang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, Idi? Tagner na biyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutim bagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Agam, addamat kalintagam. O ala, agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito ah. Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di, ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi, tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapul na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na payla dinamag idi ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak. Wananang, adalabas sit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basitla ang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong nyo. Kwa, madanagan naklaang nanang. Tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan. Apaman nga adda trabaho ka sa bali no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom no agmalmalom ka nga agtrabaho. Angam saan mo, taagadal ka mo't iti malem. Sa dinapagadalan kinaginrolang. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko ang nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor.
Kaya't ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narwama kun iti rigat. Angam, talaga amarigatan nak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangag mo. Nangirwar kayo sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makaamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manen ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinangbayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapulin ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa akotse apim manaw at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Patayag nga rodan ti lugan, magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan, darasam! Imbag lakit din, tanaira na abasit tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo akotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Ala, ipantayon ijay nalamang asyak. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da amatiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek a paglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha? Napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot.
Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kutseyo. Tanabiit anak karnap jay kutseyo amay sa. Mapanak di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kadagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kutseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Ang kunamot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakita ken ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir. Malading itanak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin da iti apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayomandan karagiti masaknan iti kabangibang nga lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo, no kasta, sir. Adain singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan nagiti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga adda ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anak akotse. Mapantantuman iti kabisera. Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak napan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mo't ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Boss mo't tinangibaga. Apay kumasaan mo akayat. Kadwak ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursonadam ti kursonada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunakman lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kung amin,
Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo, no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kija kusina. No apay mat. Asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat la umayan dito Orasan, tapno mapantay di kabesera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Oray adayo. Ta sigurado nga awan dakas sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Dakasan! Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo. Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, sakbay ti sarak mo ije pagadalan. Ag-research pay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Baka umayak manan dito inton bigat. Ngam nusan mo amalpas, kawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pay ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, ti awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awan na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan. No awan ka nagbayad. Sa maysa. Ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto ta ti imbayad ko iti tuition mo. Kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo anagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laan? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito yung kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Day tatidyak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing. Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga kakas may salakay. Nagsarungulak pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig.
Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nalapulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matoy na sagot ko ken ka. Daytoy ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayem ko ken ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sapay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti plete kiti boss. Gapalang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basin. Tapno di mo mat ko na. Awat at ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asikat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At da pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master kita yung. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan day jay. Nang runan no nakaparking tilugan. Ala, darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti master key? Awan mat dito yan. Anya, awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan samat iti pagadalan. Makitak namin ti libro kan papel na nakadessoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga sidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa balit agparparik na kanyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi ang mangisakad. Tado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damat na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana, ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yumanin dagiti managdakdakos. Ha? Kasanong agpaiso no addadamanan? Ang mga na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga adda akanayon ti kadwayo amapan, sir. At damat kat di sabali arota apag naanama pa ni Jai.
Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nung amin ni Jai. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandan niyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Inak agpakpakaasi kan ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na kun iti restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan iti pagadalan. Ita, saan ka mo na naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang no kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki abinayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday di alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawus na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan nyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di intedyo, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako nayo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na mo abinayadan nyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di ti tuition fee na, sir. Iti dayja kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati mabayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, tidida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwag na dan banag tin report ko may papan iti hold-upper.
Sigud samot awan dagi jay. Ngam nagalis ti biyag da. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga ramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan ijay shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira nala siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdagi di ama nagdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakadak sapay dito yung restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements ijay school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Day talaang Day tangarot ti parikot ko. Ngam no saan ko mat maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturposa? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Ang no di na kayat? Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno day ta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. Numasawar tayo ti mall. Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Hindi tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo apang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya lagi ta akayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag a masetas, ta saan a malaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita akman iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti master key. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti master key. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo.
Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas asimbal iti lugan. Wan busing, maditidakkel alugan. Tas saan tayo amayunag itinalumang asyam. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminen alugan. Delikado. At dalatamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Wan, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalok iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kayat ko nga arman na di abalasang. Uray siya, sir. Kat adamat planok ang mga aram iti nasaw abalasang. Adda amin kan kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kadata, iso tinagasat. Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasaw. Na. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbaglakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anapan di lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga rod adamagan, no talaga nga iso tinang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Ay, wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may salugan. Wan nga paiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dayayan, nabakan tiyan tinagapuan na. Nakamask kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawan ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, di kinasayaan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero.
Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngamin ti pagpadaitan nyo, nanang. Wan nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantalon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss, matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Jay ka di mangibangon iti negosyo na iti kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadagiti construction supplies nga aramatan iti pasdag, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka dagiti dadduma. Isu nga ado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan dagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumbang nga maisagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Way nga rod, naanos pa'y boss. Saan akas ka dagiti dadduma a mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abasto, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Taygay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo itinaudi a hinold up tayo. Imbaglakit di ta na i-dispose tayo adda gusti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang ta pinagsisina da adda gusti makinana. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna sa damanan imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manan ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kan awan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumungad iti kurba. Agipatulid tayo iti dadakkel abato, tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. Adaitaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan.
Rumor ka dito! No di mo kayat nga uluden da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay Tibala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita, palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanwalet na. Tapumanaw tayo ditoy. Siya kung ti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtakdakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan? Ada ko malumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraag. Ada bakan ti atugawin ti silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme ti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo. Iti syudad. Nahold apak. Inala tati kwarta. Kanya, ay, di nang manalilawon. Nawag ko tam, bumabay ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa'y kwartam. Iyakat syudadan ti pagbayadam. Trevor! Istartang mo ti boss! Mababag to'y pasayarong awag ko tana! Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalakdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko. Inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka ditiplete na aging gaidya syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya, bayadam tiplete na. Dandani tayo iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. Adaman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kukwa dito'y lugan. Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuma, ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalakati panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan nuat na umaya tao, wanulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunakmanen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan anyaman na, manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, manong ha. Dito yakon. Awan mat babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, manong. Agyaman akmanen, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, manong. Sige.
Sir, anya tinapasamak kada kayo. Dimsaag kayo mat iti taxi. Kan naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahuldapak. Inala da pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramiden iti dakas, sir. Mapanak agpa-doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat ti tel ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangibaw nakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tang agpaiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagip yung kaditi rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan nyo, sir? Mayro pa ag titumboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru ken dati awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Saan nailisiak ka ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan amin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apaya pa ulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apa ulugan di konduktor. Dayta nga rudgat, nanang. Naasyanak kan kwa na. So asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdesaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Inala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am-am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay ngamin alimugan no awan kwartana. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Inala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tati bagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbaga na na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada. Mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo. Dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka. Tauray kakaiso na akwartam kat itulong mo pa'y. Sa dino ti kunayo a papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati o. Data ka di ti maris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Wen. Tapno maamuak no anya ti trabaho na di a babae. Saan nga ta a restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumrek ka kalagit ti restaurant. Supermarket ken daddo mapay. Kitaem no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manan klasem? Kalpasan arumwar ka dito yung restaurant? Ada, gayam. Ada pa examine mi.
Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpet nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunan? O sige, tayo naksabtan. Ited ko kankwana ti menu. Sir, adto'y ti menu apagpilyan nyo. Agyamanak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.